Vous informer, c'est notre devoir, c'est aussi votre droit, chers téléspectateurs de la télévision diocésaine Ngouizani. Salutations fraternelles et surtout bienvenue dans ce journal dont voici les principales articulations. Messe en mémoire du feu président Joseph Kasa-Vubu à Singuini, ce lundi 24 mars 2025, célébrée par Monseigneur José-Claude Mbimbi Mbamba. Les membres de la structure dénommée Hommes et Femmes en Action dans le Christ, OFAC en sigle, étaient à l'assemblée générale présidée par la fondatrice Marie Iliki Imongo Passia le dimanche 23 mars 2025. Encore une fois, mesdames et messieurs, bienvenue dans ce journal et surtout merci de rester avec nous. L'évêque de Boma, Monseigneur José-Claude Mbimbi Mbamba, a célébré ce lundi 24 mars 2025 la messe en mémoire du tout premier président de la République démocratique du Congo, Joseph Kasa-Vubu. La cérémonie s'est déroulée devant son mausolée. Reportage de Don Pemba rendu par nos reporters. À l'occasion du 56e anniversaire de la mort de Joseph Kasa-Vubu, premier président de la République démocratique du Congo, premier homme politique congolais à réclamer les droits du peuple congolais, a eu lieu ce lundi 25 mars 2025 au village Bemba Kisingini, plus précisément devant le mausolée de ce dernier. Plusieurs personnalités ont répondu présent à ces rendez-vous. Kasa-Vubu demeure le symbole de l'honnêteté et de l'éthique. Aujourd'hui, c'est la nation tout entière qui lui rend hommage, a indiqué le père évêque, Monseigneur José-Claude Mbimbi Mbamba. Joseph Kasa-Vubu a dirigé notre pays du 30 juin 1960 au 24 novembre 1965 dans un contexte de crise politique, de rébellion et tentative de sécession. Jusqu'aujourd'hui, la République démocratique du Congo garde de lui une image positive, a-t-il enchaîné. C'est Joseph Kasa-Vubu qui a joué un rôle crucial dans le processus de l'indépendance. Ce dernier, par sa demande que Patrice Emery Lumumba a participé aux négociations de la table ronde. Reconnaître Kasa-Vubu serait non seulement un hommage dû à sa mémoire, mais également un acte fort pour renforcer notre identité nationale. Betu batete, betu tumvwidi, tufwete vana valeur kudi nkulu eto. Mwingi tuyindulanga mbi a ibwe tufweti sila, mwingi tietu. Ayi makanda meto, ndutu mayombe betu bonso twenda ko kuntwala. Bila Joseph Kasa-Vubu, ntwami ntwala, utusongisa nzila. Mwingi tutotuka mu buvika, tuzingila mu kipwanza. Ya kudi betu bonso héritage nene. Diau tuntomba kudi bakulutu. Bo beta twadisa tietu. Balandangana mbonosono beni, mwingi mu bukiedika tuzingila mu bumbote, ayi mu kipwanza. Dede kwandi bo Santuza kasonikina mu buku Zimbonika, nsa yau bo bamfwila mu mwene. Mambote mau mafwete balandangana. Tuzebi betu bonso. Kimbangi kimbote mbuta Kasa katubikila. Mbangi beni kela kwe kalanga kalanga mu mitima mieto. Dizina diandi disonama mu nkanda moyo. Disonama pina mu mitima mieto. Bika Nzambi kansenda, ayi kamvana pundulu, kaisuki ku bwala bwandi. Bakomba ziama, azeku zeku balu, abalu balu. Tuzebi musungi mwa kakanda twidi anu. Nzambi utuveni dilwaku divanginina bumboti mu miyengo mi Paska. Tumazebi mambu matatu ma ngudi tufwete sadila mu sungi beni yayi. Diambu ditete, zola sambila. Zola sambila. Mu zinzo, mu makanda, mu nzo nkanda, mu moso tweta kala, tufweti sambilanga. Sambilanga ku wombo. Diambu dimwadi, zaba kaba. Bika ba bwimi. Vana dikaba dikiadi mutima mbote. Sadisa badiaku. Diambu dintatu, kikinina mona mpasi. Mpasi bukristo. Nwanisa zimpeve zimbimbi mu mitima mieto, mu mala meto. Peu avant la fin de la messe, l'on a enregistré quelques mots. Puis, c'était la procession des fidèles ainsi que la bénédiction du mausolée de Joseph Kasa-Vubu. Restons toujours dans ce chapitre consacré au 56e anniversaire de la mort de Joseph Kasa-Vubu. Maître Mercure 3D, fils du terroir, rend hommage à cet héros national qui a marqué les débuts du gouvernement congolais. Il l'a dit au micro de Bénédicte Nzouzi. 24 mars 1969, 24 mars 2025, ça fait pratiquement 56 ans depuis que le tout premier président de la République démocratique du Congo, en la personne de Joseph Kasa-Vubu, est décédé. Alors, nous, nous disons que les pionniers, on ne doit pas les oublier. Je crois qu'il est temps que l'on puisse restaurer l'histoire de notre pays et rendre des hommages dignes à la mémoire de notre héros. Parce que, vous savez, le chef de l'État a déjà décerné le titre de héros national à notre ancêtre Joseph Kasa-Vubu. Mais jusque-là, nous ne sentons pas vraiment les hommages à l'envergure nationale, à la mémoire de ces dignes fils du pays qui a prêché par l'exemple de par sa gestion orthodoxe et transparente. Et donc aujourd'hui, nous disons qu'il est temps de voir comment restaurer la mémoire de Joseph Kasa-Vubu, parce que c'est un modèle de la bonne gouvernance. Et on attendait que l'on puisse bien réhabiliter aussi la route de Manterne jusqu'à Tshela et de Tshela jusqu'à Singini, là où il y a son mausolée. Pour qu'à chaque fois, de la même manière on le fait pour Lumumba et consorts, quand il y a des hommages aux héros nationaux, que ça ne soit pas différent. Parce qu'on a l'impression que quand il s'agit de Kasa-Vubu, on ne sent pas l'implication de l'exécutif national. Donc il est temps. Parce que même dans le pays le mieux développé, quand vous allez même aux États-Unis, leur premier président, il est même dans le billet de 100 dollars, George Washington. Et pourquoi nous ne voulons pas honorer la mémoire de ces dignes fils du Congo qui a vraiment lutté et qui a prêché par l'exemple ? Donc nous, jeunes, nous devons nous inspirer de gens comme de Kasa-Vubu, parce qu'aujourd'hui, la bonne gouvernance pose problème. Et si nous voulons avoir des modèles vraiment, je pense que des gens comme de Kasa-Vubu sont vraiment des modèles qui peuvent nous inspirer. Et nous, nous revendiquons vraiment sa place dans l'histoire. Donc nous devons des hommages dignes, vraiment mérités, parce que c'est un ancêtre, c'est un pionnier de l'histoire politique de notre pays. Création et présentation de la confrérie des amis de la radio-télé diocésaine de Mbuzani, CARTDN en sigle. C'était dimanche à la paroisse Saint-Sacrement Boma Saïko, devant plusieurs fidèles venus de différents coins de Boma. Reportage de Bénédicte Nzouzi. À la paroisse Saint-Sacrement Boma Saïko, la messe avait débuté à 6h30. Messe célébrée par l'abbé Richard Kondi, directeur de programme de la RTDN. Dans son homélie, l'officiant a invité le fidèle en ces temps de carême d'avoir l'amour du prochain, la conversion du cœur et la réconciliation avec le Seigneur. La parole de Dieu de ce troisième dimanche de carême, dans son ensemble, nous convie à la conversion de cœur. Nous devons nous convertir. Et c'est le moment favorable, comme le dit saint Paul. Voici le temps favorable. Réconcilions-nous avec le Seigneur. La conversion. Lubaluku ya ntima. Beto fwana balula ntima. Na lutangu ya ntete, beto kuwa yawu. Nzambi me kuwa bidilu ya mpila na yandi. Son peuple qui était en esclavage en Égypte. Lokola kwandi beto kuwa, hein? Insi ya beto na Est, ba ke na kumona mpasi. Na beto kwandi beto ke na kumona mpasi. Mingi lenda tuba, ah, mais bampasi beto ke na kumona, Nzambi yandi ke na kuwa beto ve. Yandi ke kuwaka beto. Il a dit, j'ai entendu la misère de mon peuple. Je viens pour sauver mon peuple. Amen. Amen. Et il envoya donc Moïse. Moïse, le libérateur. Yandi tindaka Moïse. Na lisolo yina, awa Nzambi ke na kutinda yandi, Moïse a posé la question à Dieu. Bon, sika na wewe kuzaba, nani nge kele, nani tindaka nge? Zabisa bawu. Amen. Amen. Zabisa bawu. Tubila bawu. Munu ikele, munu ikele. Je suis celui qui suis. Lutangu ya zole. Santu Polo ke na kebisa beto na kuzingila na nzingulu ya batata ya beto ya tamatama, yina kwizaka loza Nzambi, nyungu na Nzambi. Commencer à récriminer contre Dieu. Nzambi yina me bimisa beno na kivika na insi ya Egypte, beno me kuma na ikala. Vous commencez à récriminer contre lui. Yandi nyungu. Beto ke nyungu. Beto nyungu na bantu ye. Ka bwa ko? Même celui qui est avec toi à la maison, vous le dites parce que, vous pouvez rester ensemble, mais tu ne connais pas le cœur de l'autre. Vous le dites. Ça vous pose attention na bantu. Kuvanda bena comportement. Bon, si tu veux dans l'évangile, si vous ne vous convertissez pas, vous périrez comme eux. Sika na beno ke baluka ve ntima, beno ke kufwa lokola bawu. Yawu yina, beno balula. Après l'homélie, la messe a poursuivi son rythme normal. Intention, communion, pour ne citer que cela. Peu avant la fin de l'Eucharistie, l'abbé Richard Condé a présenté les membres de la confrérie des Amis de la RTDN, CARTDN en sigle, de Bon Pasteur, Mama Luzingu, ainsi que Saint-Sacrement Boma Saïko. Il a fait savoir aux fidèles de Saïko que cette étape est une constitution de dirigeants des CARTDN dans les paroisses et l'installation officielle sera faite par l'évêque. La remise des enveloppes pendant la semaine pour soutenir la RTDN. Puis c'était la bénédiction finale. C'est dans un climat de joie que la messe s'est clôturée dans l'avant-midi du dimanche 23 mars 2025 à la paroisse Saint-Sacrement Boma Saïko. Cette fois-ci, parlons de la sensibilisation de la confrérie des Amis de la radio-télé diocésaine Mbuzani à la paroisse Charles Lwanga Boma Kabondo. L'abbé François Clémence Mbambi Mbambi a dit la messe matinale de ce lundi 24 mars 2025. Reportage. Après le troisième dimanche de carême à la paroisse Saint-Sacrement, la RTDN, accompagnée du directeur de programme, l'abbé Richard Kondi, l'abbé François Clémence Mbambi, chargé de la ligne éditoriale de cette maison de presse, ainsi que les agents de la RTDN, ont pris part à la messe matinale de ce lundi 24 mars 2025 à la paroisse Saint-Charles Lwanga Boma Kabondo pour la poursuite de la sensibilisation de la confrérie des Amis de la RTDN, CARTDN en sigle. Une messe célébrée par l'abbé François Clémence Mbambi sous l'animation de la chorale Sainte Cécile. L'officiant du jour s'est référé aux Saintes Écritures du jour. Maza nge me yobila, yo me pesa nge yo ngolo, nzutu me baka ngolo. Mpe maza ke sangisaka bantu, ntangu ke kwendaka na ba robinet, surtout na babwala, ke kwenda na maza suka-suka, kubaka maza. Yau yina ke tubaka ti maza kele luzingu, mene aima. Dibundu me singilaka yau. Mu zona na kidimbu yandi ya maza, me belusa, me kwengusa. Muntu yandi Namani, ke kwenda sudika, ke vutula bikwi. na kieleka na kidimbu yina ya maza ba ke sadilaka beto awa. Yambaka yawu na lukwikinu. Kuna beto ke bakilaka lulemboso ya masumu, présence ya Nzambi. Samu ti ya kele ya kikusemo. Maza yina ya ke sukulaka beto, mpe ke pesaka beto ngolo, présence ya Nzambi na kati ya beto. Beto kinda, beto siama na ntwala bamambu na bamambu ya insi yayi. Mpe na zona tuba ti Nzambi yandi kaka fwana sangisa beto na Yesu Kristu. L'eau rassemble les humains. L'eau donne la force. L'eau nettoie. C'est Dieu qui nous purifie, surtout en ces temps de carême. Mpe ni na bisadi na yandi me tuba bampangi. Ah, Mfumu, kana ba lombaka ke bamambu ya ngolo-ngolo, si ke kwendaka. Mais yayi ya simple, yawu nge na me bitina. Mpe pili yandi kwiza sala yawu, yandi me beluka. Matondo na Tata. Maboko samu na Mfumu Nzambi. Mpe yandi na me sakula lukwikinu na yandi, kieleka Nzambi ya Israël. Muntu mosi ve me kokana na yandi, mene aima. Yandi na Nzambi ya Israël, ba ke na présenter beto, ndutu na kiteso yayi na mwa kakanda. Monikisaka na beto na mwana na yandi Yesu Kristu, kwizaka vumbula beto. Yawu yina Yesu mpe ke na kunyonga, bantu mingi ke na landa yandi. Makanisi kele na yandi na nganda, ba ke na kwikila kwikila, tuba, beno keba. Mulubudi, c'est vrai, na insi ya, ba ke ndimaka yandi ve, beno keba. Tala na ntangu ya mulubudi Élie, sécheresse kwizaka kota. Fwidi kaka nkento ya mosi na yandi na mitintamaka. Tala na ntangu ya Élisée, bantu ya bwasi fwandaka mingi na Israël. Mosi kaka katukaka ntama, Naaman, yandi nde kwizaka baka lubelo, kutambulaka samu ti kana lukwikilu me kuma, Nzambi lendaka belusa beto, bampangi. Puis la messe a poursuivi son rythme normal. Avant la fin de l'Eucharistie, le directeur de programme de la chaîne diocésaine s'est adressé aux fidèles pour parler de l'objectif de leur descente à Kabondo, qui n'est rien d'autre que sensibiliser les chrétiens à s'adhérer massivement à la confrérie des Amis de la RTDN. Ainsi, par la même occasion, il a remis d'une manière volontaire une enveloppe à chaque fidèle, une façon pour eux de soutenir ces outils d'évangélisation. C'était là l'essentiel de l'actualité qui se déroule au sein de l'église locale. Tout à fait autre chose, le ministre national du Travail et Prévoyance sociale, Excellence Ephraïm Akwaka, a procédé ce lundi 25 mars 2025 à l'inauguration du centre de formation et de contrôle technique automobile de la direction provinciale de l'UNPP Boma devant plusieurs personnalités. Nous y reviendrons avec force et détails dans nos prochaines éditions. Le jardin de la Congolaise des Voies Maritimes, CVM, a accueilli dimanche 23 mars 2025 les membres de la structure dénommée Hommes et Femmes en Action dans le Christ, OFAC en sigle, pour participer à l'Assemblée générale présidée par la fondatrice Marie Liki Imongo Pasinya. Reportage. Habillés en t-shirt bleu ciel contenant le logo de leur association, les membres de l'ONGD, des Hommes et Femmes en Action dans le Christ, OFAC en sigle, étaient à l'Assemblée générale le dimanche 23 mars au jardin de la Congolaise des Voies Maritimes, CVM. Tout est parti de la prière dite par Bertin Mvumbi, suivie des mots de la fondatrice Marie Imongo Pasinya, qui a d'abord gardé une minute de silence en mémoire des membres de OFAC qui nous ont quittés durant l'année 2024. Ensuite, elle a rappelé la devise de OFAC, qui est amour, charité, progrès et conscience. Marie Iliki Mongo Pasinya a invité les membres à vivre un amour sincère entre eux. Tosangani awa mpo na OFAC. OFAC, amour, charité et progrès et conscience. Tozalaka na yango mikolo nyonso. Liboso, OFAC ezali mpo na association esangisi basi, mibali, mpo na kosunga bato. OFAC, tokosunga banani? Toyeba yango, tokosunga ba malade, tokosunga ba orphelin, tokosunga bato ya troisième âge, bango nyonso wana. Ntina ya OFAC ezali kosunga bato nyonso wana. Tozalaki dernièrement na ba orphelin, toliaki na bango, tosepelaki na bango. Mbala oyo tokotala bato mosusu, ba malade, oyo bazali na bopito. Tokokende le 26 avril na hôpital ya Boboto. Na yango wana, mutu nyonso akopesa 10 000 francs congolais. Banda lelo, oza na 10 000 francs, pesa. Oza na yango te, oleki na boutique, oluki Charlie, opesi 10 000 francs na yo, tokotala bato ya maladi. Nasepeli mingi ndenge nazalaki te. Réunion ezalaki kocontinuer, boza kosala ba réunion. Réunion ezalaki toujours kozala, président azali koorganiser ba réunion na absence na ngai. Eza malamu, econtinuer kaka ndenge wana. Na yango, nasengi, biso nyonso tokokende le 26, tobongama. Toyoki le 26 avril. Ozwi 10 000 na yo, yaka kotika. Ozwi 10 000 na yo, yaka kotika. Kozala kosomba te, yo moko osombi savon te. Yaka na mbongo wana, tosangisa, tosomba savon, tosomba biloko, tozala ndenge moko, tokende kotala maladi. Élisée Kemba, en sa qualité de la secrétaire, n'a pas manqué de faire les rapports sur l'évaluation de la fête qui a eu lieu dernièrement à l'occasion du troisième anniversaire avec les orphelins des Sœurs Servantes de Marie de Boma. Comme dit-on, c'est pendant les moments difficiles qu'on reconnaît un vrai frère. OFAG, par l'entremise de sa fondatrice, a remis à chaque membre qui avait connu des problèmes de maladie, cas de décès, de la maternité, une enveloppe consistante pour les assister. Papa Claude, ozwi 200 000 ya liwa ya papa na yo. Mama na yo. Mama ya biso. Mama Clémentine. On ne pouvait que lire la joie sur les visages des bénéficiaires. Le président Oscar Mbuya n'a pas manqué de rappeler les membres en ce qui concerne les cotisations mensuelles et des cas sociaux. Peu avant la fin de l'activité, l'on est passé à la présentation individuelle des nouveaux membres, puis à l'accueil de ces derniers. C'est dans une ambiance festive que cette activité s'est clôturée au jardin de la CVM. Et à la fin de l'activité, nos reporters ont tendu le micro à Claire Nzita et Gisèle Ngoy, respectivement vice-présidente et nouveaux membres de OFAC, qui n'ont pas manqué de dire mot quant à ces propos recueillis par Arnold Desoko. C'est vrai que même dans la présentation, tubaka déjà. Donc, j'étais même parmi les anciennes ya OFAC. Parce que mu zaba kimango, ntango ya bandaka, ntango ya ba route en plein fait. Mais comme je l'ai dit dans ma présentation, ya vandaka moment nde me pesa mu kota yawu. Parce que mu ke zola kukota na association yina me mona qu'il y a le responsable. Yina ke na ba responsable et me landa ba avantage na yawu. Ce n'est pas ya kele ve lokola moziki, ya ke parti politique ve, ya kele ve que un jour ba ke sosa kubimisa député, non. Ya ke kuna samu na kusalasana. Et moi, na luzingu ya munu nyonso, mu ke zola kusadisa. Samu me zaba kusadisa nini ya ke natinaka munu. Même dans la Bible, c'est bien écrit. E nge me ka pesa diboko ya gauche, diboko ya droite bika zaba, kuna mpe ba ke ya ke vutukila nge. Donc, yandi nde ke pesaka, yandi nde ke bakaka. Kana nge ke pesaka mpe ve, yina mpe ya ke diambu mu lenda lancer na tout le monde. Kuvwanda kukabula ve, mais mu ke tubila beno ya ke disumu. Ya ke disumu pourquoi? Kupesa, yawu nde ke bendaka mapamboli. Mais kana kukanisa ve ke mbongo nge ke na nge, nge na kusala calcul, nge lundaka nge kuna baka 100 francs, 100 francs, nge na kulundila ya calcul, mais kana nge me pesa bubu yayi. E ke, nge me tuba non, bika mu kwenda pesa ba vieillard yina, mu kwenda pesa ba prisonnier yina, mu kwenda pesa ba démunis yina, ba orphelins yina me zanga tata, me zanga mama, ba ke na kulunda peut-être na ba maison yina ya ba orphelinat. Mu banza, bana yina même na lusambulu ba ke sambidila nge, e Nzambi ke zibudila nge ba porte. Me sangana samu na réunion beto, assemblée générale beto ya ntete ya année 2025. Yawu nde me sala ke beto me sangana awa, samu na beto yamba mpe ba nouveaux venus, bayina me kwisa kota mbala ya ntete na kati ya OFAC. OFAC ya ke association yina ke na kusangisa batata na bamama. OFAC beto ke samu na politique ve. Na kati ya OFAC beto ke salaka kisalu ya kusadisa bantu yina ke na kati ya bampasi kuluta beto. Donc, ba démunis, bayina ke na kusouffrir na ba hôpitaux, bayina ke na kati ya ba prison, bayina ba orphelins, ba veuves, yina ke moyen na se prendre en charge yandi mosi kele diaka ve. Beto OFAC, beto ke vwanda vana samu na kulandaka na bawu mpe kusunga bawu na ba difficultés ya bawu. Yina zola kota na dingumba ya OFAC, ba ke déjà le bienvenu na kati ya dingumba beto ya OFAC. Mais kima ba fwana zaba ke na OFAC, heure nge me kota na OFAC, beto ke pesaka mpe ba cotisation. Mais cotisation yina sala ve ke yawu ke tinisa nge, parce que mwa cotisation beto ke pesaka, ba 2000 francs, ba 3000 francs, ba 5000 francs, ke samu na kusadisa bantu yina ke na mpasi. Donc mbongo ya beto ke sangisaka, yawu ke salaka ke kana muntu me bulukulu problème to muntu me fwilu to diambu ke na kati ya famille ya muntu yina ke na kati ya association, beto koka kusunga yandi. Mais but vraiment ya association ya beto ya kele samu na kusunga bantu nyonso yina ke na ba vie ya mpasi kuluta beto. Un mot sur la page nationale, mesdames et messieurs, avant de nous séparer. Parlons cette fois-ci de la rencontre entre les deux chefs d'État, Félix Tshisekedi et Paul Kagame, concernant la recherche des consensus favorisant le cessez-le-feu entre le gouvernement congolais et la rébellion du M23 AFC du Corneille Nangaa pour la médiation de l'émir du Qatar. Suivez la réaction des Bomatraciens en la personne de Gilles Van Nzau au micro de Bénédicte Nzuzi. Président Félix bona kukutana yandi mosi Kagame, bavwandaka place mosi. Mais bawu ba Rwandais na beto ba peuple congolais, nini eke différence pusu ya ndombe na pusu ya pembe? Beto ke bampangi. Président bona kukutana bawu kuna, bavwandaka ensemble na yandi mosi Kagame. Babika bamambu ya pamba pamba, samu na nini? Beto ke kaka pusu mosi. Bantu ke na kufwa na Est, ya ke mpasi mingi. Mpangi ya nge mosi ke na kufwa mpangi ya nge. Samu na nini? RDC ke bika na RDC. Rwanda ke bika na Rwanda. Babika bamambu yayi, beto vwanda nde unis. Babika mambu ya guerre. Nge mona guerre, ya ke vutulaka bwala ntete na manima. Beto zola bamambu ya ve, beto zola nde kimia na bwala. Lokola na Goma, bampangi ya Goma, ya nkaka muna kumonaka, ba Rwandais me kota, beno kusepela. Beno na sepela ve. Bantu yina ba ke ba frère ya beto. Mais ba ke na kusala beto nini? Samu na nini? Ntoto yina beto, ba zola babotola beto ntoto. Ya ke mbote ve. Ntoto yina ke ya RDC. Babika beto, beto vwanda nde kimia, beto bana ya Congo. Babika mpe président beto ya RDC yandi vwanda kimia. Tata yayi ke na mabanza mingi samu na kusala na bwala yayi ya Congo. En tout cas, me vutula matondo na président Félix. Bika Nzambe yandi batelaka yandi na bamambu nyonso yina kusala na Congo, yandi na kunwana. Nge monaka lokola na Rwanda. Bantu ya Rwanda bayibaka ntoto ya beto. Ba ke yibaka ba matière. Ya ke mpasi mingi. Bapesaka ba eteni ya fioti kuna na Rwanda, kuna ba ke vwandaka. Bazonaka kukota kwa kuza kuyibaka matière. Beto ke na cobalt, beto ke na cuivre, beto ke na nyonso ndenge na beto. Mais bazonaka kulandela beto. Fin de ce journal, mesdames et messieurs. Pour tous ceux qui nous ont pris en cours d'édition, place à présent au rappel des titres. Messe en mémoire du feu président Joseph Kasa-Vubu à Singini, ce lundi 24 mars 2025, célébrée par Monseigneur José Claude Mbimbi Mbamba. Les membres de la structure dénommée Hommes et Femmes en Action dans le Christ, OFAC en sigle, étaient à l'Assemblée générale présidée par la fondatrice Marie Iliki Imongo Passia le dimanche 23 mars 2025. C'est par ici que nous bouclons complètement la boucle de ce journal, un journal de Bénédicte Nzouzi qui a connu les concours rédactionnels de Gisèle Ngoyi et Prince Lombo. À vous, mesdames et messieurs, merci de l'avoir suivi. Merci à Crapin Ngumba pour la réalisation de ce journal sous la coordination de l'abbé ingénieur Richard Condé. J'aurai le plaisir de vous informer dans nos prochaines éditions. D'ici là, portez-vous bien. Suivez également ce journal sur YouTube en tapant RTDN Boma. Partagez et abonnez-vous. N'oubliez pas d'activer la cloche des notifications. La RTDN dans vos poches, la RTDN entre vos mains, la RTDN à l'heure du numérique. RTDN, chaîne de l'excellence.